ungacingi ba le interconnected structure ye-matrix into ongayingena nanini nawo. Awuvuke ekuseni sowukhonza, awuvuke ekuseni izinto ze-culture uzibambile, uvuke ekuseni sokuthiwa u-educate. Kukho ii-systems in place nemigaqo okufanele uhambe ngayo apha. Kukho nee-gatekeepers zakhona. Akudlulwa apha. Uba awukho kule nto awukho ke. So ii-gatekeepers zakhona ke ngabantu abasebe kwezi zinto ke bona ii-roots zabo lapha akusayiwa ndawo. Ba-gatekeepile kuba unofika uzotyhoboza apho, uzawuhamba ngalaa ndlela esasihambe ngayo sonke. So zonke ke ezi structures zine-gatekeepers zakhona. Ii-consequences ze-non-conformity zingoo-dismissal, demotion, exclusion, isolation, non-referrals. Asoze uyasefwa. If awukonfomi apha, awufuni ukungena ngale ndlela esingene ngayo sonke, uyasefwa.